So, tinis si pasanaw pero ne pasabi na undo. Si kire man sa desan daban niya, akil mga naipa kinandaki no. Pero sa desan daki kanya. Takya yung idol, no? Arriba. Aki bonito, idol, ang laban niya. So, idol, takya ka siya, arriba. Masabi yun, pwede pa ba yung mambak tumbling aliyo? Turmento salta, idol. Alto. Aldo, rayang. So, chene katis ayaw, no? Antes, may pasikatis dol. So, chene ladol kuweba también, no? Aquí na Costao del Grande Piedra, idol. Chene taming kikomo swimming pool, no? So, tamire, idol, ondo este. Muchísimas gracias mga idol. Akil mga hindi tapal tamira din yung mga video.